Machiegni kendo nyako Ramogi jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso jotelo moyier mondo omi jopiny luor kendo ket maino margi e tiyonegi. Gachagua wacho ni jotelo donjore kendo dondore gi jopiny ok gima kare, kowacho ni en owuon omiyo jopiny luor kendo winjo ywakgi. Ne oloso kinde mane oyango gero klese manyien e skul primar ma Highway Manyata e sub-county ma Kasarani, boma ma Nairobi. Ni mzuri tukukumbushe kwamba kuna sehemu zinahitaji maendeleo. Ningetaka kuuliza viongozi wote ya Kenya, tuache kutukana wananchi. Tuache kukula tumeshiba tunaanza kuwatapikia. Tuache tukikula kufungua tumbo. Wewe kama umekula vizuri ni sawa. Wale bado kula waachie heshima yao. Hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaka kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana